Lo vi todo, mi esposo besando a mi mejor amiga en nuestra cama conyugal, mientras el negocio familiar se desangraba por sus manos codiciosas. Juré que pagaría. No con balas, sino con veneno lento, el mismo que ellos me habían inyectado en el alma. Y empecé esa noche, quemando los documentos que los absolverían, dejando solo cenizas como promesa de mi infierno personal. El sol de Andalucía caía como un látigo sobre los viñedos de mi familia, en las colinas secas de Ronda, donde el aire olía a tierra reseca y a promesas rotas. Yo, Elena Vargas, de 38 años, había crecido entre esas vides retorcidas, aprendiendo de mi padre que el vino no era solo un líquido fermentado, sino sangre de la tierra, sudor de generaciones. Aquella mañana de julio, con el calor pegajoso adhiriéndose a mi piel como una segunda traición, regresé a la finca tras un viaje de negocios en Madrid. La casa principal, con sus paredes encaladas y balcones de hierro forjado, parecía dormida bajo el mediodía abrasador. Pero no lo estaba. Al abrir la puerta del dormitorio principal, el mundo se me vino encima como una luz de uvas maduras aplastadas. Allí estaban, Javier, mi esposo de 12 años, con su camisa desabotonada y el pecho jadeante, y Lucía, mi confidente desde la infancia, con las piernas enredadas en las sábanas que yo había bordado en nuestras noches de amor fingido. No gritaron. No se cubrieron. Solo me miraron, con esa piedad condescendiente de quien ya ha ganado la partida. Elena, amor, siéntate, dijo Javier, extendiendo una mano que olía a su perfume y a su culpa. Lucía se incorporó, cubriéndose con la sábana, y murmuró: «No es lo que piensas». No, ¿acaso no era exactamente lo que mi instinto me había susurrado durante meses? Las llamadas cortadas, las facturas inexplicables del negocio vinícola que heredé de mi padre, las ausencias justificadas con mentiras que se deshilachaban como hilo viejo. Me quedé paralizada, el bolso cayendo al suelo con un zat sordo que resonó en mi cráneo. El dormitorio, con su cama de roble y las cortinas de lino que ondeaban como fantasmas, se convirtió en un escenario de teatro cruel. Javier se levantó, ajustándose los pantalones, y empezó a hablar. Habló de deudas, de cómo la finca se hundía bajo el peso de malas cosechas y préstamos bancarios que yo, en mi obsesión por el legado, había ignorado. Lucía, con voz temblorosa pero calculada, añadió que ellos dos habían encontrado una salida, un inversor privado que salvaría el negocio a cambio de cambios en la gestión. Cambios que me excluían a mí. Tú estás demasiado apegada, Elena. Emocional. No ves los números, dijo ella, como si mi amor por aquellas tierras fuera una debilidad, no una fuerza. Sentí la bilis subir por mi garganta, un ácido que quemaba más que el sol exterior. ¿Apegada? Aquella finca era mi vena principal, el pulso de mi sangre. Mi padre, muerto hace 5 años de un cáncer que lo devoró como una plaga, me había dejado todo: las 200 hectáreas de Tempranillo y Sira, la bodega con barricas centenarias, el nombre Vargas que significaba honor en Ronda. Javier, un contable de Málaga que conocí en la universidad, había sido mi salvación entonces, ordenado, ambicioso, con ojos que prometían estabilidad. Lucía, mi prima lejana y amiga inseparable, había sido la hermana que nunca tuve, la que compartía mis secretos bajo las estrellas de verano. Y ahora, ellos dos, mis pilares, me habían talado como a un olivo viejo. No lloré. No allí. En cambio, me giré y salí, bajando las escaleras de piedra con pasos medidos, como si cada uno fuera un cálculo en mi mente revuelta. Afuera, el capataz, Tomás, un hombre curtido de 60 años con manos como raíces, me vio desde el trécter. «Señora Elena, ¿todo bien?», su voz ronca cortó el aire. Asentí, mintiendo con una sonrisa que me dolió en los labios.
Prepara la oficina, Tomás. Tengo trabajo. Entré en la bodega adjunta. Un laberinto de sombras frescas y olores a roble y levadura. Y cerré la puerta. Allí, entre las filas de botellas polvorientas, saqué el teléfono y marqué el número de mi abogado, don Rafael Montes, un viejo zorro de Sevilla que había defendido a mi padre en litigios pasados. Rafael, necesito verte. Ahora. Mi voz era un hilo de acero, pero por dentro, el pánico rugía como un vendaval. Él, con su acento andaluz arrastrado y sabio, respondió: Elena. Mi niña, ¿qué demonios pasa? Suenas como si hubieras visto un fantasma. Le conté todo, las palabras saliendo en tropel, entrecortadas por la rabia que me ahogaba. Escuchó en silencio, y al final, soltó un silbido bajo. Ven a mi oficina mañana. Trae documentos. Y, Elena, no hagas nada rash. La ley es lenta, pero justa. ¿Justa? La justicia era un lujo para los que no habían sido apuñalados por la espalda. Aquella noche, sola en la habitación de invitados, con el colchón que crujía como mis huesos rotos, no dormí. Javier llamó a la puerta 2 veces, su voz suplicante filtrándose como humo. Déjame explicarte, por favor. Lo ignoré. Lucía envió un mensaje: somos familia. Elena. No lo arruines. ¿Familia? La familia era lo que yo había construido, ladrillo a ladrillo, vendimia a vendimia. Al amanecer, con ojeras como surcos en la tierra, revisé los libros contables en mi portátil. Ahí estaba: transferencias ocultas a cuentas offshore, firmas falsificadas en mi nombre para un préstamo que beneficiaba a una sociedad anónima controlada por Javier y Lucía. Habían planeado esto durante meses, erosionando el negocio hasta que yo pareciera la incompetente, la viuda emocional que no merecía el legado. La furia se enroscó en mi vientre como una serpiente. No era solo traición carnal. Era robo de mi esencia, de la sangre que corría por aquellas vides. Decidí entonces: no demandaría de inmediato. No. Les daría cuerda, los vería bailar en su ilusión de victoria, y luego tiraría del nudo. Llamé a Tomás de nuevo. Encuentra a Miguel, el enólogo de Córdoba. Dile que necesitamos su expertise para un nuevo blend. Miguel era un aliado leal, un hombre de ciencia y silencio, que odiaba a Javier por su arrogancia pasada. El primer paso de mi venganza: sembrar dudas en su propio terreno. Los días siguientes fueron un baile de máscaras. Cenamos en la terraza, bajo las luces de faroles que parpadeaban como ojos acusadores. Javier hablaba de futuros brillantes, de cómo el inversor de un fondo de Madrid con 50 millones salvaría todo. Lucía asentía, tocando mi mano con fingida ternura, sus uñas pintadas de rojo como sangre fresca. Yo sonreía, sirviendo vino de la reserva familiar, observando cómo sus gargantas se movían al tragar mi herencia. Por dentro, planeaba: revisaría cada transacción, contactaría a acreedores discretos, tejería una red que los asfixiaría. Rafael me advirtió en su oficina: un antro de libros mohosos y humo de puros. Esto es guerra, Elena. La venganza come al vengador si no eres cuidadosa. Le creí, pero el odio era mi nuevo oxígeno. Una semana después, el twist inicial llegó como un rayo en cielo claro. Encontré una carta en el cajón de Javier, dirigida a Lucía, con el testamento falsificado. Elena firmará todo. Nuestra vida comienza. Testamento falsificado. Mi padre, en su lecho de muerte, me había dejado todo a mí. Pero ¿y si habían alterado copias? El pánico se mezcló con la rabia, un cóctel que me impulsó a actuar. Robé el teléfono de Lucía mientras dormía la siesta, un descuido de su arrogancia, y descargué correos, planes detallados para venderme la finca a precio de saldo.
usando mi depresión post-pérdida como excusa. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. No de tristeza, sino de una claridad brutal. Ellos no me querían muerta. Me querían extinguida. Un fantasma en mi propia historia. Regresé a los viñedos al atardecer. El sol tiñendo las hojas de oro y rojo, como una herida abierta. Arrodillada entre las filas, cavé con las manos desnudas, sintiendo la tierra fría bajo las uñas. Por ti, padre, murmuré, enterrando un mechón de mi cabello como ofrenda. Aquella noche, en la soledad de la bodega, abrí una botella de 1995, el año de mi nacimiento, y brindé en silencio a la sangre que no se lava. El vino sabía a bayas maduras y a traición fermentada. Mi viaje acababa de empezar, y el precio sería pagado en monedas de arrepentimiento. Los meses siguientes se convirtieron en un laberinto de sombras, donde cada paso mío era un eco de sus mentiras. Ronda, con sus puentes colgantes sobre el Tajo rocoso y sus calles empedradas que serpenteaban como venas expuestas, se sentía ahora como una prisión dorada. El pueblo murmuraba, la viuda Vargas se hunde. Decían en el mercado, donde las mujeres con pañuelos negros intercambiaban chismes como olivas en un cuenco. Javier y Lucía se pavoneaban, él con trajes nuevos de lana fina, ella con joyas que brillaban como trofeos robados. Yo, en cambio, me vestía de luto invisible, blusas holgadas, cabello recogido en un moño severo, ojos que escudriñaban como halcones. Contacté a Miguel en una taberna apartada de la sierra, donde el olor a jamón serrano y vino rancio cubría nuestras palabras. Él, con su barba entrecana y gafas empañadas, escuchó mi relato con el ceño fruncido. Esos bastardos, gruñó, golpeando la mesa de roble con un puño calloso. He visto los análisis, el nuevo blend que Javier aprobó diluye la calidad con uvas baratas de importación. Está saboteando la cosecha para justificar la venta. Sus palabras fueron un bálsamo y una espada. Bálsamo, porque confirmaban mi instinto, espada, porque significaba que la tierra misma sangraba por su codicia. Le pedí que falsificaran no, ajustaran los informes de calidad, exagerando defectos que apuntaran a negligencia gerencial. Por el legado, dijo él, y sellamos el pacto con un trago de anís que quemó como juramento. Rafael Montes se convirtió en mi confesor y mi arma. En su oficina de Sevilla, rodeados de estanterías que olían a pergamino viejo y a tinta seca, trazamos el plan. Primero, congela activos, aconsejó, sus dedos manchados de nicotina tamborileando sobre un expediente. Usa la ley de herencias andaluzas para bloquear transferencias. Luego, infiltra el fondo inversor. Encuentra un topo. El fondo era el diablo en trajes caros, un conglomerado madrileño dirigido por un tal señor Herrera, que olía a dinero sucio y a favores políticos. Javier lo había engatusado con proyecciones infladas, prometiendo rendimientos del 20% en un mercado volátil. Yo necesitaba pruebas de fraude, no solo sospechas. El conflicto familiar estalló en una cena de domingo, tradición que mi madre muerta joven de pena por mi padre ausente había instaurado. La mesa larga de la finca, cubierta de manteles bordados y platos de gazpacho frío, se tensó como una cuerda de guitarra a punto de romperse. Mi hija, Carmen, de 10 años, con rizos negros como los míos y ojos curiosos que devoraban el mundo, estaba sentada entre nosotros. Mamá, ¿por qué papá y tía Lucía discuten tanto?, preguntó inocentemente, su cucharita tintineando contra el plato. Javier palideció. Lucía tosió en su servilleta. Yo, con el corazón hecho trizas por esa pregunta, respondí porque los adultos a veces olvidan cómo compartir el pan. Bajo la mesa, mi pie rozó el de Javier, no en cariño, sino en advertencia. Él sudaba, hablando de estrés laboral,
Pero yo ya había enviado copias anónimas de los correos a un periodista de Málaga, un tipo llamado Paco que odiaba a los corruptos. La sociedad de Ronda, con su mezcla de toreros retirados, terratenientes y turistas ingleses que bebían nuestro vino sin saber su precio, empezó a fracturarse. En la cofradía de la Semana Santa, donde las procesiones arrastraban pasos de madera pesada bajo velas llameantes, las lenguas se afilaron. Elena siempre fue la fuerte, pero Javier, ese malagueño ambicioso, susurraban las beatas. El honor, ese fantasma andaluz que pesa más que el oro, se volvió mi escudo y mi carga. Perder la finca no era solo ruina económica, era borrar mi nombre de la historia local, convertirme en la loca que vio fantasmas en sus sombras. La desesperación me visitaba de noches, cuando Carmen dormía y la casa crujía como un barco en tormenta. Me sentaba en el porche, mirando las luces parpadeantes de la sierra, y el odio se enredaba con el duelo. Porque ellos, Javier, que una vez me llevó en brazos por los viñedos prometiendo eternidad, Lucía, que lloró en mi hombro cuando su madre murió, jurando lealtad de sangre. La psicología de la traición es un pozo sin fondo, te hace cuestionar no solo a ellos, sino a ti misma. ¿Fue ciega? ¿O solo confiada? Como mi padre me enseñó, la tierra no miente, Elena. Los hombres, sí. Sus palabras, grabadas en mi mente como surcos en arcilla, me impulsaban. Un atardecer, mientras podaba vides con Tomás, sus manos temblorosas por la artritis, pero firmes en lealtad, él confesó, señora, oí a Javier hablando con un notario. Quieren declararla incompetente, por estrés postraumático. El mundo se inclinó. Incompetente. La palabra me golpeó como un guante en duelo. Esa noche, en la bodega, destrocé una barriqueta vacía con un martillo, astillas volando como perdigones. El ruido atrajo a Javier, que entró con linterna en mano. «¿Estás loca?», gritó, pero en sus ojos vi miedo, no ira. «No, amor», respondí calmada, el martillo aún en mi puño. «Solo estoy despertando». Él retrocedió, y en ese instante, supe que el poder había cambiado de manos. Avancé con Toantín, contraté a una detective privada, una mujer sevillana llamada Inés con cicatrices de vida dura y un olfato para la suciedad. Ella rastreó las cuentas, encontrando un rastro que llevaba a un paraíso fiscal en las Islas Caimán. «Hay más, Elena», me dijo en un café de la Alameda, su voz baja como un secreto de confesionario. «Lucía no es solo amante, es socia. Y hay un tercero, Rafael. Mi abogado». El mundo se oscureció. «¿Rafael? El hombre que me guiaba. ¿Traidor también? No. Imposible». Pero la semilla de duda se plantó, regada con mi propia paranoia. La cadena de reacciones empezó, el periodista Paco publicó un artículo velado en El Rondeño, insinuando irregularidades en la finca Vargas. Las acciones del fondo vacilaron, Herrera llamó a Javier, furioso. «Arregla esto o estás fuera». Javier me confrontó en la cocina, su rostro enrojecido como vino malo. «¿Tú? ¿Fuiste tú?». Negué con una risa fría. Paranoico. Como siempre. Pero por dentro, el placer era un fuego lento, quemando sus ilusiones. Carmen notó el cambio. «Mamá, ¿por qué lloras cuando crees que no veo?». La abracé, su cabecita contra mi pecho, y juré en silencio, por ella. No pararía. La venganza no era solo mía, era por las hijas que heredarían cenizas si fallaba. Aquella noche, soñé con mi padre, él pisando uvas en el lagar, riendo, pero su rostro se torció en el de Javier, gritando. Desperté sudando, el corazón latiendo como un tambor de flamenco. El camino se endurecía, y yo, con uñas sucias de tierra, avanzaba. El otoño llegó a Ronda como un ladrón sigiloso,
tiñendo las hojas de los olivos de un dorado melancólico y trayendo vientos que susurraban secretos entre las hileras de vides. La cosecha era magra, no por la tierra que gemía pero resistía, sino por el sabotaje sutil de Javier, fertilizantes baratos que amarillaban las raíces, maquinaria averiada que retrasaba la vendimia. Yo lo veía todo, desde la torre de vigilancia de la finca, un puesto de piedra con vistas al abismo del Tajo, donde el río Guadalepín serpenteaba como una cicatriz plateada. Desde allí, con binoculares en mano, observaba sus reuniones clandestinas en el cobertizo, Javier y Lucía, cabezas juntas sobre mapas financieros, sus risas ahogadas por el viento. La duda sobre Rafael me carcomía como un gusano en la uva. Lo confronté en su oficina, el aire cargado de humo y tensión. Dime la verdad, exigí, dejando caer la carpeta de Inés sobre su escritorio, páginas llenas de transferencias que lo señalaban. Él se quitó las gafas, revelando ojos hundidos por noches en vela, y suspiró como un fuelle viejo. Elena, mi niña. No todo es lo que parece. Habló entonces. Voz entrecortada, había aconsejado a Javier en el pasado. Sí, pero por lealtad a la familia Vargas, no por traición. Quería protegerte. Él me chantajeó con deudas antiguas de tu padre. ¿Proteger? La palabra se me atragantó. Rafael, con su corbata floja y arrugas como surcos de viña, se convirtió en mi intermediario ambiguo, aliado forzado, con su propia higiene de redención. Te ayudo a hundirlos, pero a cambio, salva la finca. No por mí, por tu sangre. Acepté, pero con recelo. Juntos, forjamos el siguiente golpe, una auditoría falsa, disfrazada de revisión interna para el fondo. Miguel alteró muestras de vino, inyectando trazas de contaminantes que harían que el blend estrella fallara pruebas de calidad en Madrid. Será su cuello, murmuró Rafael, firmando documentos con mano temblorosa. El envío partió en camiones polvorientos, bajo la lluvia torrencial que azotaba la sierra, y yo lo vi alejarse con un nudo en el estómago. ¿Era esto justicia? ¿O solo mi propia oscuridad reflejada? Los conflictos se enredaron como raíces invasoras. En el pueblo, el alcalde, un primo lejano de Lucía, con barriga de banquetes y sonrisa de político, presionó por desarrollo, vender parcelas a promotores hoteleros. Progreso, Elena. No seas arcaica, me dijo en una asamblea en la Plaza de Toros, donde el eco de muletazos pasados aún vibraba en el aire. Javier apoyó la moción, argumentando deudas. Yo contraataqué con datos, esta tierra es nuestro pulmón, no un souvenir para turistas. La sala se dividió. Murmullos como abejas enfurecidas. Honor pesas. Dinero, el viejo dilema andaluz, donde la dignidad pesa más que el euro, pero el hambre muerde igual. Carmen fue la grieta en mi armadura. Una noche, después de que Javier la recogiera del colegio con regalos excesivos, un pony en el establo, un móvil nuevo, ella corrió a mí llorando. Papá dice que te vas a ir, que soy mala por quererte. Su carita surcada de lágrimas me destrozó. La abracé en la cocina, oliendo a pan recién horneado y a sal de mis propias lágrimas. Nunca, mi sol. Somos vidas entrelazadas. Pero el miedo se instaló, la custodia. Javier ya consultaba abogados, usando mi inestabilidad emocional como arma. La ley española, con sus custodias compartidas y jueces conservadores, podía arrancármela si yo caía. La Toantín se volvió obsesivo. Pasaba horas en la biblioteca familiar, un cuarto polvoriento con tomos de derecho romano y poesía de Lorca, garabateando planes en cuadernos que escondía bajo tablones sueltos. Soñaba con venganza poética, envenenar su vino con verdad, no con arsénico. Envié paquetes anónimos a Herrera, fotos de Javier con prostitutas en Málaga, facturas manipuladas. El fondo se enfrió,
Llamadas furiosas llovieron sobre la finca. Lucía, en un arrebato, me acorraló en el baño durante una fiesta de vendimia, sus ojos inyectados en vino y rabia. ¿Por qué no nos dejas en paz? Te lo mereces, por ser tan fría. Fría. La palabra me heló. Fría. Tú dormiste en mi cama. Robaste mi vida. Nos enzarzamos en un forcejeo patético, uñas arañando piel, hasta que Tomás nos separó. Ella sangraba del labio, yo, del alma. El H símbolo 1E de 1 y H símbolo 1E asomó entonces. Un visitante no invitado. ¿Valía la pena, Carmen? Viendo mis moretones, preguntó, mamá, ¿por qué nos odian? No respondí. En cambio, la llevé a la capilla de la finca, un rincón de azulejos sevillanos y velas parpadeantes, donde recé a la Virgen de la Esperanza, patrona de los traicionados. Guíame, susurré. Pero el cielo guardó silencio, y mi corazón latió con PH símbolo 1E símbolo 1E renovada. El clímax se gestaba en una gala en Sevilla, organizada por el Fondo para Inversores. Javier y Lucía asistirían, radiantes, yo, como invitada de honor, con Rafael a mi lado. Inés me entregó el as en la mengue, grabaciones de Javier admitiendo el fraude, compradas a un empleado descontento. Úsalo sabiamente, dijo ella, desapareciendo en la niebla del Guadalquivir. Preparé mi vestido negro, como un sudario elegante, y un discurso que cortaría como vid. Pero antes, en el coche hacia la ciudad, Rafael confesó más, hay un precio, Elena. Si los hundo, el fondo reclamará la finca por impago. Sacrificio. La venganza demandaba sangre, la mía incluida. Llegamos al Hotel Alfonso XIII, con sus patios de naranjos y fuentes murmurantes, donde el lujo apestaba a hipocresía. La sala de baile bullía de trajes y copas de cristal, risas tintineando como monedas. Vi a Javier, guapo como un torero, con Lucía colgada de su brazo, diamantes falsos en su cuello. Me acerqué, copa en mano, y brindé a las alianzas duraderas. Ellos tragaron saliva, yo, victoria amarga. El discurso mío fue un dardo, hablé de raíces, de traiciones que pudren el fruto. La sala aplaudió, pero Herrera frunció el ceño. Javier me arrastró a un pasillo, siseando, deitant, o te arrepentirás. Sonreí, ya lo hago. Por haberte amado. Aquella noche, en la suite, sola con Rafael, el intermediario se quebró. Elena, deitant. Lucía está embarazada. De Javier. El mundo se derrumbó. Twist, no solo traición, sino una nueva vida en su nido de serpientes. Mi venganza. ¿Mataría también a un inocente? Lágrimas calientes. Furia ciega. No importa. Mentí. Pero sí importaba. El veneno en la copa ahora me quemaba a mí. La revelación de Rafael me dejó hueca, como una barriqueta vaciada de su elixir. Embarazada. Lucía, con su vientre aún plano bajo el vestido de gala, llevaba en su interior el fruto de su pecado, un recordatorio vivo de mi humillación. Regresé a Ronda en la madrugada, el coche devorando kilómetros de autovía bajo estrellas indiferentes, mientras el Guadalquivir quedaba atrás como un río de lágrimas no derramadas. La finca me recibió en silencio. Solo el ulular de un búho en la sierra rompiendo la quietud. Subí al dormitorio de Carmen, viéndola dormir con el puño cerrado alrededor de un peluche de toro. Y el H símbolo 1E y H símbolo 1E me invadió como una marea. ¿Qué legado le dejaba? Una madre rota por el odio. Una familia hecha jirones al amanecer. Con el cielo tiñéndose de rosa sobre el Tajo. Convoqué a Tomás en la cocina. El viejo capataz, con su sombrero calado y arrugas como mapas de sequías pasadas, escuchó mi confesión entre sorbos de café solo. Señora, la tierra perdona,
Pero no olvida, dijo, sus ojos nublados por cataratas de experiencia. Si cortas la raíz podrida, duele, pero crece nuevo brote. Sus palabras, simples como el pan moreno, me anclaron. Llame a Inés, rastrea el embarazo. Confirma paternidad. Ella, con su pragmatismo sevillano, respondió, hecho. Pero Elena, ¿para qué? ¿Destruir un niño? La pregunta me atravesó. No, no al niño. Al padre, a la madre que me apuñaló. El conflicto legal estalló como una tormenta de granizo. Javier demandó divorcio y custodia exclusiva. Alegando mi inestabilidad, testigos pagados juraron verme hablando sola en los viñedos. Delirios de una viuda obsesionada. El juez, un hombre de Jerez con bigote recortado y prejuicios arraigados, programó audiencias en Málaga. Rafael luchó, es calumnia. Excelencia. Pruebas de fraude matrimonial. Pero el dinero de Javier del fondo, ahora titubeante, compraba abogados relucientes. En la corte, con sus bancos de madera pulida y retratos de reyes olvidados, vi a Lucía entrar, mano en el vientre, fingiendo vulnerabilidad. Protejo a mi familia, declaró, voz quebrada para el efecto. Mi PH símbolo 1 e ABNN símbolo 1 Eden Web Bulló, familia. La mía la había desmembrado. La sociedad se volvió juez y verdugo. En ronda, las procesiones de la Virgen de la Cabeza, con sus pasos dorados y saetas flamencas que rasgaban el aire, ahora me miraban de reojo. Pobre Elena, traicionada por su propia sangre, decían unas, pero ella siempre fue altiva. Se lo buscó. Replicaban otras. El honor andaluz, ese velo invisible, me asfixiaba. Vendí joyas heredadas para pagar peritos, pero el dinero se evaporaba como rocío matutino. Tomás organizó una colecta discreta entre jornaleros por la patrona que nos dio pan. Sus monedas sucias me humillaron y fortalecieron. La Toantín evolucionó a Perenoye. Instalé cámaras en la bodega, viendo a Javier fisgonear de noche, buscando pruebas contra mí. Una vez, lo pillé infragante, sal de mi sombra, grité, linterna en mano. Él se giró, pálido como cera. Esto es mío también, Elena. Lo construí. ¿Construido? Él había cavado la fosa. En ese forcejeo, me torcí el tobillo, cayendo entre barricas que rodaron como dados del destino. Él extendió la mano. Por un segundo genuino, déjame ayudarte. La rechacé, arrastrándome sola. El dolor físico un eco del emocional. Esa noche, enyesada en el sofá, el H símbolo 1 de 1 y H símbolo 1 ADN me susurró, ¿y si el perdón era la verdadera venganza? No. El perdón era rendición. Carmen, mi ancla y mi herida, empezó a cambiar. Dibujaba familias rotas en sus cuadernos, papá con tía Lucía, un bebé en brazos, yo sola en un viñedo marchito. Quiero un hermanito, confesó una tarde, mientras pisábamos uvas en el lagar, el jugo rojo manchando nuestras piernas como sangre compartida. Mi corazón se partió. Lo tendrás, mi amor. Pero en nuestra casa. Mentira piadosa, pero necesaria. La abracé, oliendo su cabello a sol y inocencia, y juré, la custodia sería mía, o la venganza no valdría nada. El twist se profundizó cuando Inés llamó, el bebé no es de Javier. Ad preliminar apunta a otro. ¿Otro? Mi mente giró. Rafael. No. Él negó con vehemencia. Rostro ceniciento. Lucía es una víbora. Elena. Juega con todos. Investigamos, el amante secreto era el alcalde, el primo ambicioso que empujaba la venta de tierras. Red de corrupción, Javier lo sabía, usándolo para favores. La ira se transmutó en cálculo frío. Ahora, no solo dos cabezas, un nido entero. Avancé con audacia, filtré la grabación a Paco, el periodista.
El artículo explotó en redes, escándalo en Ronda, fraude vinícola y fires políticos. El fondo retiró apoyo, Herrera demandó a Javier por engaño. Lucía, acorralada. Me llamó histérica, destruyes todo, ¿por qué no mueres? Colgué, pero sus palabras ecoaron. Muerte. La idea me rozó. Tentadora. Pero la descarté. Mi venganza sería vida, robarles la suya. Gota a gota. En una vendimia forzada. Bajo luna llena que bañaba las vides en plata. Reuní a los jornaleros. Luchamos juntos. Proclamé. Antorcha en mano. Ellos vitorearon. Voces roncas uniendo el aire. Javier irrumpió. Furioso, esto es motín. Tomás lo enfrentó. No, es justicia. Pelea breve. Puños y maldiciones. Hasta que, la policía local raliada mía por el artículo, llegó. Javier esposado. Gritando traición. Yo, observando desde las sombras, sentí el primer sabor de triunfo, amargo, como vino verde. Pero el precio, Carmen vio las luces azules. Oyó los gritos. Mamá, papá es malo. Sí, quise decir. En cambio, está equivocado. Pero lo arreglaremos. Las raíces se rompían, y la tierra sangraba. Invierno en Ronda es un velo de niebla que envuelve el Tajo como un sudario, amortiguando los contornos del mundo y amplificando los susurros del alma. La finca, antes vibrante de vida, ahora parecía un esqueleto, vides desnudas como venas cortadas. Bodega silenciosa salvo por el goteo eterno de barricas. Javier estaba en arresto domiciliario, bajo fianza pagada a medias por el fondo en ruinas, su arrogancia agrietada como porcelana caída. Lucía se había recluido en la casa de su prima en Málaga, el vientre hinchándose como una promesa falsa, evitando mis ojos en las audiencias. Yo, Elena, navegaba el caos con la precisión de una cirujana, pero por dentro, el agotamiento me roía, noches en vela, café negro como bilis, sueños donde ahogaba a Javier en lagares de vino revuelto con lágrimas. Rafael, mi sombra leal y turbia, se hundió en el papeleo. El divorcio se acelera, custodia compartida por defecto, informó en una reunión en su oficina. Ahora un búnker de carpetas desbordadas. Pero el fondo contraataca, embargo inminente si no pagas deudas. Deudas infladas por sus manipulaciones. El conflicto económico mordía, vendí maquinaria antigua. Pero los bancos, con sus gerentes de corbatas estranguladas, cerraban puertas. Eres Vargas. Pero la crisis no perdona. Me dijo uno, con piedad falsa. La ley. Esa amante caprichosa. Jugaba a dos bandas, protegía mi herencia, pero devoraba mi presente. La sociedad se polarizó como aceite y vinagre. En el bar de la plaza, donde el dominó chasqueaba y el jerez fluía, me convertí en heroína para unos, villana para otros. Toreros viejos me brindaban por la duende que no se rinde. Esposas de terratenientes me escupían, arruinaste a tu hombre por orgullo. El honor, ese lastre glorioso, me impulsaba y me doblegaba. Carmen, en la escuela, sufría bullying, tu mamá es bruja de viñedos. La recogí una tarde, con moratones en las rodillas de una pelea, y la llevé al Tajo, sentadas en el borde donde el viento aullaba como un lamento flamenco. La gente miente, mi sol. Nosotros somos verdad. Ella asintió. Pero sus ojos, grandes como olivas, guardaban dudas que me apuñalaban. La PH símbolo 1 EABNN símbolo 1 Edenweb SE cocinaba a fuego lento, alimentada por descubrimientos de Inés, el alcalde, padre del niño. Presionaba por un soborno para archivar cargos contra Javier. Red de poder, política, dinero, sexo. Planeé el clímax, una confrontación en la finca, disfrazada de mediación familiar ante notario. Invité a todos, Javier, Lucía, Rafael, el alcalde, Herrera por videoconferencia. Por Carmen,
Mentí en las invitaciones perfumadas. La noche elegida. Luna nueva ocultando pecados. La casa se llenó de tensión pálpable, velas parpadeando en candelabros de plata. Mesa servida con jamón y queso, pero sin vino, ni veneno guardado para después. Ellos llegaron por turnos, Javier primero, demacrado, con barba de 3 días y ojos hundidos. Elena, hablemos como adultos. Lucía después, hinchada y vulnerable, apoyada en el alcalde. Un hombrecillo con panza y sonrisa oleosa. Rafael último, con maletín como escudo. Herrera en pantalla. Voz metálica, resuelvan o quiebro todo. Serví agua, sonriendo como una anfitriona de muerte. Carmen jugaba en el piso de arriba, ajena al infierno abajo. El clímax se rompió como un toro desbocado. Empecé con calma, hablemos de deudas. Y de bebés. Lucía palideció. Javier maldijo. Saqué las grabaciones. Reproduciéndolas en un portátil, voces de traición. Gemidos en moteles. Planes de falsificación. El alcalde sudó, esto es chantaje. Javier se levantó. Derribando una copa, maldita seas. Elena. Forcejeo, él me agarró del brazo. Uñas clavándose. Y yo, en un arrebato, lo empujé hacia la chimenea. Cayó, cabeza golpeando el hierro. Sangre brotando como vino tinto. Silencio. Roto solo por el crepitar del fuego. Lucía gritó, arrodillándose, mi amor. Rafael llamó a emergencias. Manos temblando. El alcalde huyó, pero Inés lo oculta en las sombras, lo grabó todo. Herrera cortó la llamada, fin del acuerdo. En el caos, Javier convulsionó. Espuma en labios, envenenado. Por mí, no. Revisé la copa rota, arsénico. Trazas mínimas. ¿Lucía? ¿El alcalde? Tú es devastador, Rafael confesó. Voz quebrada, lo hice yo. Por tu padre. Él me debía. Me arruinó. Usé a Javier para llegar a ti. Pero el niño. Cambió todo. Quería acabar antes de que naciera la verdad. El mundo se invertía. Mi intermediario. Mi salvador. El traidor maestro. Lo miré. Horrorizada, monstruo. Él sonrió. Amargo, somos todos. Elena. Tú empezaste esto. La policía llegó. Luces azules tiñendo la noche. Javier. Moribundo en ambulancia. Lucía histérica. Rafael esposado. Yo. En el centro. Con sangre en las manos metafórica. Pero real en mi alma. Carmen bajó. Ojos somnolientos. Mamá. ¿Qué pasó? La abracé. Temblando. Consecuencias, cadena irreversible. La finca salvada por el escándalo, el fondo colapsó. Pero donaciones llovieron. Pero mi familia. Destrozada. Javier sobrevivió. Parapléjico. Lucía abortó por estrés, el alcalde en prisión. Rafael. Cadena perpetua. Yo. Libre pero encadenada al vacío. El tajo del destino me miró desde la ventana. Abismo infinito. La primavera regresó a Ronda como una redención tardía. Brotes verdes perforando la tierra endurecida. Un recordatorio de que la vida, terca como las vides andaluzas, se abre camino incluso en la ceniza. La finca Vargas renació, jornaleros regresaron. Miguel refinó blends que ganaron medallas en ferias de Jerez. El nombre susurrado con respeto renovado en tabernas y mercados. Pero yo, Elena, caminaba por los viñedos como un espectro, el peso de las consecuencias anclado en mis huesos. Javier, en una clínica de Málaga, vegetaba en silla de ruedas, su mente un laberinto de silencios y miradas vacías. El arsénico de Rafael no mató su cuerpo, pero devoró su espíritu. Lucía, deshecha por la pérdida del niño y el escándalo, se exilió en Portugal. Cartas suplicantes que quemé sin leer, perdóname, hermana. Rafael esperó juicio en Alaurín, su celda único de la que él me había construido en vida.
en la visita final. Separado por cristal y micrófono. Me miró con ojos de perro apaleado. Lo hice por venganza vieja, Elena. Tu padre me traicionó primero, me robó el amor de tu madre. Twist final, no solo codicia, sino un triángulo enterrado en los años 80, cuando mi madre eligió al patriarca Vargas sobre el joven abogado. Quería tu dolor como el mío. Lo odié, pero entendí el ciclo de la sangre traicionada, generación tras generación. Muere con eso, le dije. Y salí, el clic de la puerta como un veredicto. La custodia de Carmen fue mía, absoluta tras el caos. El juez, conmovido por pruebas irrefutables, la otorgó sin reservas. Ella, mi sol de 10 años, floreció en la finca, corría entre hileras, manos sucias de tierra, preguntando, ¿crecerá el bebé del tío Tomás? Él, ahora capataz vitalicio, sonrió con dientes torcidos, sí, niña. Todo crece aquí. La adopté como familia. Su artritis un mapa de lealtad que yo honraba con infusiones de romero. Los conflictos residuales latían, demandas del fondo, resueltas con quiebras colectivas, murmullos en el pueblo, silenciados por tiempo y vendimias generosas. El honor se restauró. Pero ¿a qué costo, mi corazón? Un lagar pisado. Jugo amargo de pH símbolo 1 símbolo 1 Eden VIH símbolo 1 ED1 y H símbolo 1 ADN. Terapia en Sevilla. Con una psicóloga de voz suave como el Guadalquivir. Me obligó a desenterrar, la venganza te salvó, pero te costó el alma. Lloré entonces. Ríos que regaron sequías internas. ¿Valió? Sí. Por la tierra, no. Por las noches en que soñaba con Javier riendo. No paralizado. La cadena de reacciones se extendió. Paco, el periodista, escribió un libro Olvides de traición. Bestseller que financió becas para hijas de jornaleros. Inés abrió agencia en Ronda. Su primera clienta yo. En un pacto de silencio eterno. Carmen, con el tiempo, entendió fragmentos. Papá era enfermo, ¿verdad? Sí, mi amor. Pero nosotros sanamos. Un atardecer de mayo, con el sol derramándose oro sobre el Tajo, organicé una cata en la bodega restaurada. Invitados, Tomás, Miguel, vecinos reconciliados. Serví el nuevo vino, sangre renacida, un tempranillo robusto con notas de bayas y roble ahumado. Brindamos por las raíces que no se rompen. El líquido calentó mi garganta, evocando memorias, padre pisando uvas, madre riendo en procesiones, Javier en nuestros primeros besos. Lágrimas se mezclaron con el sorbo, pero eran de cierre, no de apertura. Caminé sola al borde del abismo, viento azotando mi falda como alas. Abajo, el río murmuraba secretos. Perdono, susurré al vacío, no a ellos, a mí. La venganza había sido mi fuego purificador, irreversible en sus cicatrices, pero liberadora en su ceniza fértil. La sangre en las venas no se lava, se transforma, en vino que embriaga y cura. Carmen me alcanzó, mano en la mía. Mamá, feliz. Sonreí, verdadero. Sí, mi sol. Brotamos juntas. Y así, en la Andalucía eterna, donde el sol besa la tierra con promesas renovadas. Mi historia se cierra, no con final feliz, sino con uno ganado, gota a gota, raíz a raíz.